spondylodesiit ehk lülikehade ja lülivaheketaste põletik on haigus, mille puhul tihti haigustekitaja kandumine lülisambasse ei olegi teada. Kuidas see on tekkinud või kus kohas see põletik satub? Võib olla tegemist eelnevalt kuseteede infektsiooniga, võib olla kopsupõletikuga, võib olla naha või pinmiste kudede põletikuga. Lülikehade verevarustus on väga hea, suured veresooned, mis kulgevad lülikehade ees, omavad suuri artereid, mis siis lülikehade põrgakeste vahele suubuvad. Ja nüüd, kui organismis on põletik ja haigustekitajad veres ringlevad, siis haigustekitaja jääb pidama siia luu põrgakesse ja täiskasvanu eas lülivaheketastel enda verevarustus puudub ja lülivaheketas saab oma toitained siis imendumise teel ülemisest ja alumisest lülikehast. Ja nüüd selle sama imendumise käigus satub see põletik ka siia vahekettasse. Ja enamasti põletikust on siis haaratud ülemine ja alumine lüli ja nende vaheline lülide vaheline ketas. Patsient ise tunneb tavaliselt seljavalu, tal on palavik ja sellel hetkel on kõige olulisemaks see, et suudetakse patsiendil see mikroob, mis selle põletiku on tekitanud tuvastada. Selleks on tegelikult kaks võimalust, kas siis verest võtta vereanalüüs ja külvata see veri siis ja saada see mikroob seal kätte või teine võimalus on siis selline kerge, väike kirurgiline protseduur, mille käigus nõelaga minnakse siia lülikeha sisse ja imetakse või keeratakse välja väikene tükk lülikehast ja pannakse siis samamoodi laboris kasvama ja uuritakse, milline mikroob sealt välja tuleb. See haigus on tegelikult healoomulise kuluga enamasti ja kirurgilist ravi vajavad patsiendid väga harva. Kui me saame teada selle tekitaja, siis pikaaegne veeni sisse viidav põletiku vastane antibiootikum ravib ära selle haiguse. Seda on vaja teha täna kahjuks haiglatingimustes, sest kodune veenisisene antibakteriaalne ravi täna Eestis ei ole veel kasutusel ja inimene lisaks antibiootikumi pikale ravikuurile vajab alguses ka rahu. Mõnedel patsientidel on vajalikud tugevad valuvaigistid. Kui nüüd patsientil on teada see mikroob, põletikunäitajad taanduvad, siis 4-6 nädala pärast on võimalik patsient koju lasta ja ta jätkab antibiootikumi ravi suukaudselt veel 6 nädalat kodus. Kahjuks mõningatel juhtudel, kui patsiendi organism on nõrgestatud või haigustekitaja leidmine on väga keerukas ja pole saadud täpselt antibiootikumi, mis haigust kontrolli alla saaks, või muudel asjaoludel on põletik väga kaugele läinud, et on lagunenud lülikehad, on tekkinud suur kõverus inimesele või see põletikuline mass murdub nüüd seljaaju juurde ja surub seljaaju ja närvijuuri või murdub siis ümbritsevatesse kõhuõõne ja retroperitonaalruumi organite juurde. See tähendab seda, et patsiendil kontrollimatu infektsiooni tulemusel tekib septiline šokk, ehk patsiendil põletik ja infektsioon on üle organismi laiali. Siis on näidustatud kirurgiline ravi.